Li ser navê Rêxistina Kongra Star û Koma Jinên Zenûbya destpêkirina kampanya Jinên Sûrî di bin dirûşmeya Bi hevgirtina jinan em ê Sûriyeke azad, nenavendî ava bikin. وفي ظل استمرار العنف وتهميش دور المرأة وتراجع صوتها في الساحات السياسية والاجتماعية نرى حاجة ماسة إلى توحيد الكلمة المر... كلمة المرأة الحرة وإلى تحويل طاقة النساء إلى قوة سياسية قادرة على رسم مستقبل عادل وديمقراطي للبلاد. Bi hevgirtina jinan em ê Sûriyeke azad, demokratîk, nenavendî, bi pêşengtiya jinan û bê mudaxileyên derve ava bikin. Em Sûriyeke demokratîk, nenavendî dixwazin. Em Sûriyeke demokratîk, nenavendî dixwazin. Em niha li gundê Jinwar dieyişin pêşerojê Sûrî jin. Li girtina yek jinê ê Sûriyê ê nû demokratî ne navendî em ava bikin. Em tevlî kampanya Hevgirtina Jinan em ê Sûriyeke azad û demokratîk û nenavendî ava bikin. Ji bo Sûriyeke ne navendî û demokratîk. Bi pêşengtiya jinan û bê mudaxileyên derve. Bi hevgirtina jinan em ê Sûriyeke azad, demokratîk û nenavendî ava bikin. بتضامن النساء سنبني سوريا حرة دمقراطية لا مركزية. Em ê bi hevgirtina jinan Sûriyeke azad, demokratîk, nenavendî ava bikin. Em weke dewreya Şehîd Pelîn Zozan, kampanya pêşengtiya jinan hatiye ragihandin ya nenavendiya Sûrî bê mudaxeleya hêzên derve bi pêşengtiyan jinan dibin. Ji bo Sûriyekî nenavendî demokratîk, bi pêşengtiya jinan bê mudaxeleya derve. Dema jin pêşengiyê dike nenavendî geş dibe. نختار اللامركزية لأننا نرفض الاستبداد. من قلب سوريا الجريحة تبدأ اللامركزية بقيادة النساء. Nenavendî soza jinan a Sûriyeyeke dadmendî ji bo her kesî. Bi hevgirtina jinan em ê Sûriyeke azad, demokrat, nenavendî ava bikin. تحت شعار لنختر الديمقراطية والسلام نداء إلى النساء السوريات نخاطبكن اليوم من قلب السويداء المقاومة التي ما زالت تنزف من شرايين أبنائها وتحيا بإصرار نسائها على عيش حياة نحن نؤمن أن الحل يبدأ من تحالف النساء من وعيهن وتنظيمهن وإصرارهن على أن يكن الفاعلات في المجتمع. وختاما الرحمة لروح الشهيدة هيفرين خلف وعلى جميع وعلى أرواح جميع شهدائنا وشهيداتنا من مختلف المكونات أصحاب الحق والأرض. Bi pêşengiya jinê. Pêşengiya jinê. Sûriyekî demokrat. Sûriyekî demokrat. Nenavendî. Nenavendî. Bê mudaxileyê derve. Bê mudaxileyê derve. Wekî jinê Ermen, wek tabûra Ermen em Sûriyekî demokratîk nenavendî bi pêşengtiya jinan dixwazin. بإرادة المرأة السورية ومشاركتها الفعالة في كل مفاصل الحياة نحقق السلام والديمقراطية والعدالة والمساواة لبناء سوريا ديمقراطية تعددية لا مركزية. Îro ji qada Kobanê, ji qada berxwedanê hetanî ku em kampanya xwe bigihînin serî û em bikaribin hemî jin û jinên ciwan em bi rêxistin bikin ta ku em bikaribin di Sûriyeke nenavendî de pir rengî de em jiyan bikin. لنختر الديمقراطية والسلام دعوة النساء لبناء سوريا ديمقراطية تعددية لا مركزية. نحن اليوم في مجلس المرأة لحزب سوريا المستقبل سوف نتكاتف مع بعضنا، ونحن كنساء سوريات بصوتنا وبإرادتنا وبوحدتنا سنجعل من هذه الحملة صرخة نسائية من أجل سوريا ديمقراطية تعددية لا مركزية تبنى على العدالة والمساواة. بإرادة النساء السوريات نبني مستقبلا ديمقراطيا. Em tevlî hemleya Sûriyekî nanavendî. Bê mudaxelekirina derve û bi pêşengtiya jin dikin. سوريا لامركزية بقيادة المرأة وبدون تدخل القوى الأجنبية. Jin, jiyan.